কৈছো, বনাওকচোন। কেনেকা চৰম হ'ব, এইটো মাটি কেনেকা কি আছে, ৰ। নেক্সট উইক আমি ভালকে আলোচনা কৰিম, কেনেকে কি হয়, না, কি মাটি আছে, কেনেকে কেনেকে বহি আছে, তা গম পাব ৰ। Accha, lahelo, jo, pini neli ladak Sulonian havar along vanglo, la edon ahem lahelo, lake Sulonian National Highway. La National Highway lo, lahelo ahem, edon ahem. Edon ahem lahelo, je neli labangso adim ladak an vanglo. Dak an vanglo, keche aso la-an lo, Sulonian along ketang nak. Lahelo, ladak helo adim, neli ladak pesap kakuriji pura inut keche aso la. Ladak la, pilo pupo itum footpath alongsi kedo, osopi atum, la-an lo ketang nak, la-an lo Karbi Anglong along ilitum aphan pine. La ladak without itum a Karbi Anglong along patta ave, yat ave. Bang akhei aso itum Karbi Anglong le phelang nangkacherai. Nangkacherai pu ajoine kachesong. Kachesong erse phrungse ahotsi non labangso laso atum. Lahelo lango. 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 Bang aso la-an itum lo chepangtang. Lahelo itum Karbi Anglong Autonomous Council atum kopilo non labangso alamji. Lango. Bang akhei la-an. Ladak neli rong lo, ladak Koilamati ke, neli ladak Sulonian havar along ta neli vang un-e langset. Lasi ladak Sulonian circle, officer circle atum non labangso adim langon, ladak eviction do un ma un-e ma la footpath, lake National Highway lo. La National Highway lo labangso ajaga along la do un ma un-e ma. Jongsi do un-e pute lake hopta isi ni mat dak notification pinon eviction ji aphan. Non lahai atum ladak kedo si la-an Karbi aphan ilitum aphan la-an nangchechek lahai nangkam nangklem. Lahelo pini neli ladak Sulonian havar along vanglo. Sulonian havar along vanglo, inut ladak angmung midim akhei lo, Muslim akhei. Alanglitum la-an ketang nak, la-an si alangtum chepangtang. Oh, ante ilitum Karbi Anglong kopilo non safety dolang. Lahelo bang akhei aphan pek nangne pu adim lahelo. Athe netum ladak kaphere thai ta ave, kaphere nangji adim ta ave. Lapuson kachesong, ayongsi ako non pini lapuson inut ami api ilitum aphan lapuson nangchedan. Lasi solangdo Karbi Anglong arat atum langon. Lapen kethe keding atum langon. Autonomous Council atum non labangso abang langserangon je bang kebe keche akhei lapu-an ilitum aphan kajulum si ladak non nangkam nangklem. Lasi dak ke non amat pina pina dik amat itum vangji ladak ke Sulonian circle officer atum, revenue officer atum chelangon labangso non la National Highway tovar akung alongsi kedo aparok atum la-an ase kelangno. La-an ade kelangno, la-an ade kangtang si kachedan. Ha, lasi dak ajan atum me de, itum Sulonian revenue circle officer atum labangso alongle patta kedo ma, lapen ladak kedo aron do ma ave ma, lahai abang ke non amat lake National Highway akung kedo arai atum aphan ke tharli vek nai. Lapuson aning hang aling kebe keche aso atum kedo labangso abang itum adim itum pekpedet nai. Pini ladak neli vanglo. Dak vanglo neli dak si karjap. Teta mene dak pisa kuri pu neli kuri ra kuri re arjap lunsi inut akeche osopi lapu-an ketang nak la-an nangchepangtang pensi ilitum aphan ako nangkangchek. Lahelo langon Karbi Anglong Autonomous Council atum non ilitum aphan labangso akam nangklem. Ha. Alanglitum ladak nangpudunji a-right si ave. Alangli hem le itum kelut ta kali. Lasi Sulonian Revenue Circle Officer atum netum penap tame penap dik tame nanghumriji, labangso alongle phelang. Ladak patta do ma ave ma, ladak lang tarlip si, jongsi aron re pote dak eviction order, ladak ke alangtum aphan non ma ke uthai nangji order issue nangji. Lake Autonomous Council atum pen lam chari non. Pini lapuson anut anut Karbi kepho nang bang akhei along. Chetherak meme ladak. Ekeng pak anta chibi thai ave. Pini lason helo ma Karbi Anglong angkangpi along atum kedo nangji, kethak do nangji. Konatlo ladak ajaga hot Sulonian. Sulunyan adim ladak ho, ladak netum Koilamati pen ko-anlo dak helo. Revenue sorkar, revenue officer dak si do, revenue circle. Lapusi revenue circle atum chelang-on labangso National Highway akung pen ko-anlo do, ichak ta ave. Ichak ta ave. Kedo nangji a-right do ma ave ladak. ইয়াততো পেচাব কৰিছে, ইয়াত পেচাব কৰিলে একো নাই, হয় নাই? তাতে অ, ইয়াত পেচাব কৰিবলৈ মই জাগাতহে চাইছোঁ। মই পেচাবেই কৰা নাই। তো ইমান তাত ঘৰ পৰা ওলাই মোক এটা দম দিব নালাগে নহয়। আপুনি ডাইৰেক্ট কেন খুলিছে, কেলে মিছা কয়? কি? মইতো পেচাবে কৰা নাই। কৈ দিছোঁ, আপুনি ছাৰ, সেইপিনে কৈ তো এইটো ঘৰটো কিমান? এইটো কি নিয়ম আছে ইয়াতে? হা? নিয়ম ক'লেতো ইয়াতে কি হৈছে? কিমান ইয়াতে নিয়ম আছে? এই ইয়াত ঘৰ বনাব পাৰিব নেকি ইয়াত? তাত পেচাব কৰিব, এইটো টকা কাটে। অ, আপুনি নিজে তই কি আছে? তোৰ বাৰী নেকি এইটো? তোৰ মাটি নেকি এইটো? হা? আহিছে, ভালে হৈছে। ডাইৰেক্ট কাটি দিয়ক, কেলে কৈছে? এইবিলাক ভাল কথা নেকি, হা? ডাইৰেক্ট তই ক'ৰ পৰা আহি ইমান দম সাহস কৰিল? তই গালি দিবি না। মই কিবা এটা বেয়া কথা ক'লো নেকি ইয়াত? মই তো আংকলক ভাল পাই। ইয়াত আহি আপোনাৰ ইমান দম দেখাইছে, কেনেকে সাহস পালে? ডাইৰেক্ট আহি, হা? বাহিৰত আহি পেলাই কাটি দিয়ক বোলে। মাটি ইয়াতে পট্টা আছে নে নাই? ইয়াতে কাটি দিয়ক। আৰু এইটো নিয়ম আছে নে নাই? এইটো কি নেশ্যনেল হাইৱেৰ পৰা কিমান দূৰ আছে? ফুটপাথহে থাকি আছে ইয়াত। পিছত কাকো এনেকা দম নিদিব। আৰু নিজৰ ক'ত বহি আছে এইটো চাই লওক। আপোনালোকে ইলিগেল ছেটলিং হৈ আছে, ছেটলাৰ হৈছে, বহি আছে ইয়াতে। এই, চুপ! চুপ থাক একদম। তহঁতৰ গাত গলতি আছে না, এইটো ক'ব নালাগে না। ঠিক আছে, দিয়ক। তেতিয়া ক'ব নাপায় নহয়। হ'ব দিয়ক, দিয়ক। পেচাব কৰিব ইয়াতে। Lahelo, Sulunyan along lahelo, ilitum kelang nangji adim abangke. ঠিক আছে, দিয়ক। হাল্লা নকৰিবি দেই। এতিয়া বুলি নহয় দিয়া, আগতেও কৰি থাকে এনেকুৱা, উল্টা পুল্টা। আগতেও কৈ থাকে নহয়, ঠিক সেনেকুৱা। আৰে, ডিফুৰ পৰা আহি মই বজাৰ কৰিবলৈ আহিছোঁ। তো অলপমান তাত জাগাত গৈছোঁ, জাগাত পেচাব কৰিবলৈ জাগা চাই আছোঁ। বোলে ইমান তাত পৰা আহি একদম নাকি ইমান দম তেখেত আছে, সোধক। নাই, এইকেইটাতো অকুপাই কৰা জাগা। আৰু মই কৈছোঁ, তাই অকুপাই কৰা এইটো নেশ্যনেল হাইৱেৰ পৰা কিমানত ডিষ্টেঞ্চ আছে? নিয়মো নহয় ইয়াত বহিবলৈ। তো ইমান সাহস কৰি লোকক দম দিছে। নিজৰ ক'ত বহি আছে? ঠিক আছে, দিয়ক, দিয়ক, ঠিক আছে। অকণমান ভাল। আৰু পিছত এই শিক্ষাটো পাব লাগে এইটো ছোৱালীবিলাক, এইটো মাইকীবিলাক, না? কথাবোৰ অলপ ভালকে ক'ব লাগে। অ, কথাবোৰ ভালকে কওক। ইয়াততো সিহঁতৰ মাটি পট্টা নাই নহয়। মাটি নিজৰ মাটি নহয়, পট্টা নাই নহয়, ইয়াত পট্টা কথা নহয়, ইয়াত নেশ্যনেল হাইৱেৰ ৰোড চাইড হয় এইটো, ফুটপাথ হয়। ফুটপাথ থাকি পেলাই ইমান দম দেখাই আছে, তো কওক। মানুহ পেচাব কৰিব লাগিলে অ। ক'ত গৈ কৰিব? ৰাখি থ'ব নেকি? তই কিনি ৰাখি থৈছে নেকি এইটো মাটি? কাটি দিম ক'ব। গলতি আছে, তই কাটি তো ক'বলৈ যদি কি কাটি দিয়ক, কাটি দিয়ক, কি কথা ক'লো এইটো? কোনে ক'লে কাটি দিয়ক? তোৰ মা না কি, তোৰ ভনী না কি ভণ্টি? ডাইৰেক্ট বাহিৰ পৰা আহি পেলাই কাটি দিয়ক। অ। আমি ইয়াত ডিফুৰ পৰা আহি কইলামাটি যাওঁ বোলে পৰিয়াল। তো মই তেখেতৰ দোকান, বজাৰ কৰি গৈছোঁ। নাই, বন্ধ নকৰোঁ। নাই, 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 বন্ধ নকৰোঁ, ছাৰ। লাইভত গৈ আছোঁ। লাইভত কেলে? গলতি কৰিছে আকৌ। মই পেচাব কৰিব গৈছোঁ, পেচাবো কৰা নাই। বোলে তাত পৰা আহি ইয়াত মা বোলে তাত ক'ত কি হৈছে বোলে, তাত পৰা কাটি দিয়ক, কাটি দিয়ক, মানুহটো ইয়াত পেচাব কৰিব নিদিওঁ। আৰে, মোক ভাল ক'লেতো মই কি? বাৰী হয় কি হয়, তেতিয়া মইতো, তেতিয়া গম, তেতিয়া আমিতো বুজিম। মইতো ইমান অবুজা নহয়। ডাইৰেক্ট এনেকৈ ক'ব নাপায় নহয়। আৰু মই সুধিছোঁ তেখেতক, "আপোনাৰ মাটি নেকি সেইটো?" যোনটো নেকি মই চাইছোঁ ৰাস্তা, এইটো নেশ্যনেল হাইৱে হয়। ইয়াত কিমানো ডিষ্টেঞ্চ আছে? এইটো পৰিব যে ৰোড চাইড, এইটোতো নেশ্যনেল হাইৱেটোতো ৰোড চাইড হ'ব, এইটোতো কি ক'ব, ষ্ট্ৰেইটহে হ'ব, ষ্ট্ৰেইটহে হ'ব। তেখেত মোক এতিয়া ক'বলৈ, ইমান ডাঙৰ কথা ক'বলৈ তেনেকা আইন নাই নহয়, নিয়ম নাই নহয়। ছাৰ, নহয়, মই নিজেও যাম। চাওক, আপোনাৰ এইটো বাৰী বুলি কৈছোঁ, এইপিনে এইটো ফেঞ্চিং দিছোঁ, মই ইয়াতে থিয় হৈছোঁ, মই পেচাবো কৰা নাই, মই ইয়াতে থিয় হৈছোঁ, ইয়াত থিয় হৈছোঁ। ইয়াত পেচাব কৰিবই। তো এইটো নিজৰ মাটি নহয়তো, চাওক না, ক'ত কি লগাইছে, কি চব্জি লগাইছে ইয়াতে। মই এইপিনেতো নাই, মই ইয়াতে থিয় হৈ আছোঁ, ইয়াত থিয় হৈছোঁ। তো ভাল ক'ব লাগে, তাৰ পৰা ঘৰ পৰা ওলাই পৰে, "কাটি দিয়ক, কাটি দিয়ক", কি কিয় ক'লে? তাৰপিছতে নামানে, তাতে পেচাব কৰিহে আছে। ক'ত পেচাব কৰিছে? মই কৰা নাই, কৰিব থিয় হৈছো। ইমান ডাঙৰ কথা আপুনি কি ক'লে? হ'ব দে। সেইকাৰণে হ'ব দে নহয়, এইটো ভালকে আপুনি হেৰি অফিচত তেনেকা নক'ব। আমাৰ ভুল হয় না? বাৰে বাৰে, বাৰে বাৰে হৈ আছে কাৰণে আপুনি এনেকা ভুল হৈছে। আপুনি ধনী মানুহ হয়, আমি ধনী কথা নহয়, বাইদেউ, ধনী কথা নহয়, এইটো নিয়ম আছে। হ'ব, আমি কি পইচা ধেমান হয়? কি পইচা ধেমান? মই একো পইচা কথা কোৱা নাই মই। আপুনি কি বোলে মিয়া হয় না অসমীয়া হয় না কি হয়, আপুনি জাতি এই জাতি ধৰ্ম কোৱা নহয়। জাতি ধৰ্ম নহয়। এইটোতো আমাৰ কাৰ্বি হওক, যি হওক, এইটোতো ইয়াত বহিবলৈ এটা নিয়ম বি নহয়। ছাৰবিলাক জানে। ছাৰকেইটা আপুনি আগৰ পৰা, আপুনি কাৰ্বি সেইকাৰণে নিয়ম নীতি আপুনি এইটো, এতিয়াহে আপুনি নম্ৰ কথা কৈছে। কাৰ্বি মানুহ আহে, ইয়াতে চাহ খাই যায়, ইয়াতে বহি যায়। আমি মইওতো আহি যায়, মইওতো আহি যায়। আমি ইজ্জতত তো বহাই। কিয়তো আপুনি ইমান ডাঙৰ কথা ক'লে, এতিয়া কাটি দিয়ক, কাটি দিয়ক। কিন্তু আমি এনেকা নকৰোঁ। এইটো কেলে নক'ব? আপুনি ক'লে। এজন মাতৃ হৈ পেলাই ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ কথা কয়। এনেকে নকৰিব আৰু। তেখেত আছে, তেখেত হক, তেখেত সাক্ষী আছে। আপোনাৰ ওচৰ মানুহ আছে ইয়াত। অ ভাইটি, অ ভাইটি, হ'ব দিয়া। হ'ব, মানুহ মতে ভুল হয়েই, মানুহ মতে ভুল হয়েই দেই। নাই, ভুলটো হয়, মইতো জানো না, মইতো কি ইমান অবুজা নেকি? হ'ব, ল'ৰা, সৰু ল'ৰা। কিয় বোলে তাৰ পৰা আহি কাটি দিয়ক, কাটি দিয়ক, কিয় ক'লে? ভাইটি, হ'ব, হ'ব। ইমান বেয়া হ'ব। আৰু এইটো কথাতে আমি মাটি বাৰীৰ কাৰণে আমি একদম আন্দোলন কৰি এতিয়া কালিওতো আমি গুৱাহাটী ছেক্ৰেটেৰিয়েট আমি তাত টক্স আছে, কালি গুৱাহাটী যাবলৈ। সেইদিনা আমি গভৰ্ণৰ ওচৰত গৈছো, কিন্তু কাকো আমি বেয়া কথা কোৱা নাই আজিলৈকে। মই আজি প্ৰথমবাৰ আমি শুনিছো এতিয়া। সৰু ল'ৰা হয়, এইটো নধৰিব। আমি মাটি জাতিৰ কাৰণে আমি আন্দোলন কৰি আহিলো। গোটেই মানুহ এনেকা ভয় চয় খাব, মানে দম দিলে ভয় খাব, এইটো নাভাবিবি দেই। এই মাইকী জনী, মই ইয়াত চব্জি বজাৰ কৰিব আহিছো দেই, ডিফুৰ পৰা আহি। তেতিয়া তেখেতো আমি পুৰণা দোষ হয়, তো মই এইপিনে অলপ চাইড গৈ পিনে অলপ পেচাব কৰিব জেগাত বিচাৰিছো। তেতিয়াহ'লে এই মাইকীটো আহি পেলাই কাটি দিয়ক, কাটি দিয়ক, কোনে তাত পেচাব কৰিবলৈ আহিছে বোলে। এইটো এতিয়া বুলি নহয়, আগতো উল্টা পুল্টা কৈ থাকে। আগৰো তেনেকা হয় না? অ, আপোনাৰ নাম্বাৰটো দি যাব, আকৌ একবাৰ খেলি মেলি কৰিলে। 8638। 863 আজি ক'ত, ডিফুৰ পৰা? অ, 154। 154। 808। 808। অ। আৰু কি? আৰে। গাহৰি দোকানে, সিহঁতি আমাৰ লগতে যুদ্ধ কৰে। এনেকা কৰে না? উঠাব লাগে তো, উঠাব লাগে, এইটো নিয়ম নহয়। খবৰ ভাল, কেনেকা? তই নাহ আজিকালি। নাই, আহো মানে এনেকা কেতিয়াবা সময় পাই আহি যায় নহয় তো। দে। ঠিক আছে, সোমা, সোমা। ঐ, দিবি, আমাৰ আগৰ চিনাকি দেই, একদম পুৰণা। অ, দাদা, সেই নাম্বাৰটো দিবচোন, মোৰতো এইটো নহ'লে। অ, হয় নেকি? দে, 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 ল। কি দে, ঘৰ যাব? এতিয়া কইলামাটি যাম। 8638। 8638। 154। 154। 808। 808 ন? La, hello. এইটো ন? অ, সঞ্জু গগৈ নেকি? এইটো মোৰ ভাইটোৰ নাম্বাৰ, মোৰ প্ৰথম নাম্বাৰটোত মোৰ ভাগৰ, 13, প্ৰকাশ গগৈ। হয় না? সিহঁতি আগতে খেলি মেলি কৰি থাকে মানে। হয় না? নাই, এইটো কমপ্লেইন দি পেলাই উঠাব লাগিব। উঠাব লাগিব এইটো। ঠিক আছে। Lahelo, Karbi Anglong arat atum, ilitum kechirok tok pen kedo nangji adim lahelo. Kopi pusi bang akhei aphan adim kemepek nangne pu adim ke lahelo, pini neli methang amat, methang arong kevanglo, lapusonsi ilitum along kebe keche aso atum la-an an jakong horang chepaklang hai. Pulo tangte ilitum konatlo kechedampo ke, konatlo itum kedo kethakpo ke. Lahelo ilitum adim abangsi pekpedet nangji, bang kebe keche aso aphan pekpedet nangji pu adim abangke. Pini ilitum aphan lahai adim keme klong keme. Ilitum adim keme, me ke kebe keche aso plungvek nangji, ladak adim keme pekpedet nangji pu ke lahelo. Pini kengkam isi hem pen dam un-e, kengkam isi parok puna mana along kebe keche athengno ilitum chiklang un-e, dam un-e, kangting kachikom apor ilitum Karbi Anglong si chedam haihe set pulo tangte ilitum aphan a-safety, ilitum aphan kejok van konatsi dolang. Karbi Anglong Autonomous Council ajakong thitan pulote konatlo ilitum aphan kaphere kepek dolang. Lasi Karbi Anglong solangdo arat do-an setame, la ilitum longle phelang ahin kachesong abangke itum ning isipet pen thursi. Lahai kebe keche aso atum aphan ke ilitum ke dim klong masi pekpedet pen itum chesong nai. Pen ako council atum seta matha nai. Lasi mo abangke anut anut a-Karbi lo kebe keche aso atum arideng, areng keso, ahu keso. Bangsi nopak pen kedamtang ahut setame KSA klembangphu atum aphan ok kejor, ok chojor chot, amumchai si, a-Muslim si, Karbi aphan Diphu town along, a-bazar along, amatsi kethu, avi pedoi ang. Abatai batai, PGR, VGR along kachesong ahut ta KSA klembangphu atum aphan ketheng kechok, avi pedoi ong ang. Ako non an setame inut asarpimar inut arlosomar atum jongsi nangdakdun her hai pulo tangte ko-anlo abang si ilitum aphan nangkelang rem nangkelang plot abangke. Lasi ilitum abangke ning isi pen abangke East West Karbi Anglong do-an abangke longle phelang ajakong abangke ilitum pekpedet nai, lapen ilitum kachesong pangtang nai, labangke ning isi dosi, ilitum methang methang alongle phelang an nangcheraikom thipji aphansi, neli ahin pen ta choningri lo. Kardom.